mungkan mungdan anhte Kachin ngu ai lamu ga shara shagu hta nga pra nga ai Wunpawng sha ni yawng a ntsa e, dai ni na Hkrismat hte shaning ningnan a ngwipyaw ai gaw yawng a ntsa e anga nga u ga. Lai wa sai prat na lam hpe myit yu yang, dai ni anhte Kachin ngu ai Jinghpaw Wunpawng sha ni a ntsa na, Karai Kasang a chyeju gaw ram la nga ai. Anhte a prat hpe sumru dat yang e, hpyen yen hpyen koi ra ai prat, dai ni shaning gade sha na lai wa sai, dai ni du hkra rai nga ga ai. Tinang a dum nta lamu ga htinghput htingra, sutgan shakram kau da nna, hkrap ngu hkrap ngoi let, yawn hkyen hkrum let, maling mala de du nga ga ai, shaning dai ni du hkra rai nga ga ai re. Lam shagu hta anhte Karai Kasang a chyeju ni law la nga ga ai. Ya grau nna gaw, Covid-19 ngu ai ana sanli bai pru wa ai shaloi, anhte kashu kasha ni hpaji jawng n lu lung n lu ai mung e, lahkawng ning du wa sai rai nga ai. Ya ndai aten hta, lahkawng ning du wa nga ai ahkying aten hta, hpung masha ni shada da n hkrum lu ai, nawku hpawng de n lu ai, tinang a buga nawku jawng hta jinghku jingyu ni hte, hpung masha ni hte, kahpu kanau ni hte rau n mai pawng nga ai, nta dinghku ni hta lagim nna, makoi nna nga ra ai prat mung, dai ni lahkawng ning du wa sai. Rai timung, Karai Kasang a amyu masha ni a ntsa e nga ai Karai Kasang a shaman chyeju ram la nga ai re. Ya, Yawhan laika daw kaba 4:20 hta, Yuda masha ni gaw Yerusalem mare na nawku htingnu hta she nawku na ahkang nga ai. Samari masha ni mung Gerizim bum na shara kaw she nawku lu ma ai. Dai ni anhte Karai Kasang gaw Karai Kasang gaw Gerizim bum kaw mung n rai, nawku htingnu, Yerusalem mare na nawku htingnu hta mung n re ai sha, Karai Kasang hpe nawku mai na, mai ai aten gaw du na ra ai. Rai nna, dai ni nan rai nga ai. Karai Kasang gaw wenyi hta Karai Kasang hpe nawku ai ni hpe tam nga ai, ngu nna tsun nga ai re. Dai ni anhte nta kaw sha rai timung e, nam maling mali mala kata hta rai timung e, tinang nga ai shara kaw na Karai Kasang hpe Emanuela ngu ai dai ni shangai wa sai Madu Yesu Hkristu, Karai Kasang hte rau nga nna, nawku daw jau lu ai, wenyi hta rau nawku daw jau lu ai, rau hpawng rau de lu ai gaw, Karai Kasang a amyu masha ni a ntsa e ram la ai Karai Kasang a chyeju rai nga ma li ai. 1 Korinhtu daw kaba 10:13 hta, masha n jan lu ai akung alau nanhte hkrum na n rai, Karai Kasang mung e sadi sahka nga ai, ngu nna tsun nga ai. Akung alau hta na lawt pru wa lu na, hkat shi hkat da ya nga ai, ngu nna anhte hpe sharin nga ai re. Tsawra ai Kachin ngu ai Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni e, nawku htingnu hta me n lu nawku ai rai timung, nta kaw nawku lu nga ga ai. Nam mali gara kaw rai timung, tinang nga shara kaw na nawku lu nga ga ai. Emanuela ngu ai Karai Kasang anhte hte rau nga ai majaw gaw, wenyi hta dai ni anhte gara kaw na rai timung, Karai Kasang hte rau hku rau hkau let, nawku daw jau nga lu ai gaw, Karai Kasang a mauhpa chyeju rai nga ga ai re. Rai nna, Emanuela ngu ai Karai Kasang a hkringhtawng dagraw let e anhte galu kaba wa ra nga ga ai hku re. Abraham, Isak, Yaku ni hpe lang hte lang tsun ai, nanhte a kawa Abraham, Isak, Yaku ni a Karai Kasang rai nga nngai, ngu nna galoi mung tsun nga ai. Dai ni shangai wa sai Madu Yesu Hkristu, Emanuela gaw, Abraham, Isak, Yaku ni a lahpa hta kanlen hkrat wa ai lamu na Karai Kasang a shaman chyeju hpe, dai ni, anhte amyu sha ni hte rau rai nga ai, amyu sha ni hte rau nga na matu Emanuela Karai Kasang Yesu Hkristu shangai wa sai rai nga ai. Abraham, Isak, Yaku ni a lahpa hta dagraw hkrat wa ai chyeju ni gaw, Emanuela Madu Yesu Hkristu nan du sa wa sai hte maren, sape ni, kasa ni, kamsham ai ni a lahpa hta bai dagraw ya let e, sinna mung na sasana ni mung, ai hte maren, Karai Kasang a mungga chyeju dagraw la nna, dai ni, chyeju gun let, Jinghpaw Wunpawng ji woi ji wa ni a lahpa hta bai kanlen jaw ya masai. Kanlen jaw ya masai. Ji woi ji wa ni dai chyeju hkringhtawng hta bai dagraw ya let, dai dagraw la let e, ji woi ji wa ni mung, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hpe, dai hkringhtawng hta ndai daram mi galu kaba wa hkra, woi awn lai wa sai rai nga ma ai. Dai majaw, tsawra ai hpung masha ni, Jinghpaw Wunpawng sha ni e, nanhte gaw lata la ai amyu, hkawhkam hkinjawng ni, chyoi pra ai amyu baw hte Karai Kasang lahku la ang ai amyu ni rai nga myit dai. Shawng e amyu rai nga myit dai n rai, ya chyawm gaw Karai Kasang a amyu rai wa myit dai. Shawng e chyeju hkam la lu myit dai n rai, ya chyawm gaw chyeju hkam la lu myit dai. Chyum laika hta dai ni anhte hpe gade tsawra ai, kadai gade Karai Kasang a chyeju ram la nga ai gaw, dan dan leng leng anhte hkam la nga ga ai re. Dai majaw, Kachin ngu ai Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni e, ya, dai ni ndai aten hta, anhte amyu Wunpawng sha ni gaw sasana prat 140 ning sha naw rai nga ai, ramma prat sha naw rai nga ga ai, ma kaji prat sha naw rai nga ga ai. Ramma prat ngu ai gaw, agung alau grai naw hkrum chye ai prat mi rai nga ai. Makau grup yin a, manang a gunglau ai hpe, grai hkrum chye ai prat mi naw rai nga ai. Kanu kawa hpe myit sharu chye ai aten mi rai nga ai. Hkawa shangun chye ai aten mi rai nga ai. Kanu kawa ni hpe myit kaji shangun ai, yawn shangun ai, myi man kaji shangun chye ai prat ni rai nga ai hku re. Kanu kawa ni, tsawra ai amyu wunpawng sha ni e, anhte Karai Kasang a chyeju ram la nga ai re. Dai ni jahtum tsun mayu ai gaw, kanu gaw kanu sha re, kawa gaw kawa sha re. Karai Kasang mung, nnu yan nwa hpe hkungga la ra di u, ngu nna matsun da nga ai. Anhte a chyeju hkringhtawng dagraw nga ai anhte a kaji kawoi ni mung kanu kawa rai nga ma ai. Amyu sha ni hpe dai ni ndai madang du hkra, woi kaba hkrat wa sai, chyeju hkringhtawng hta galu kaba wa shangun ai kaji kawoi ni, Karai Kasang a mungga gun ai ni, anhte a kanu kawa ni rai nga ma ai. Hkungga la ra ai, tsawra ai, Kachin ngu ai Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni, Abraham, Isak, Yaku ni a lahpa hta kanlen hkrat wa ai chyeju hpunnu hpungam gaw, ji woi ji wa ni a lahpa hta bai dagraw la nna, dai ni gaw Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ginjaw hte buga hpung ni hta, Karai Kasang a chyeju dawnu dawwa, hpunnu hpungam tai nga sai. Dai majaw, dai ni anhte buga hpung hta ru jung let, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ginjaw hta ru jung let, chyeju hpunnu hpungam hta ru jung let, matut manoi Karai Kasang a chyeju hpe hkam sha let, galu kaba wa ga law, ngu nna n-gun jaw dat ai re. Chyeju kaba sai.